माध्यम से मेघालय के समस्त धार्मिक जनता से ये अनुरोध करना चाहते हैं कि मेघालय से ये संदेश जाना चाहिए कि हम इस देश में गौ माता को राष्ट्र माता घोषित करेंगे। सभी पत्रकार बंधुओं का बहुत बहुत अभिनंदन है। आगामी 2 अक्टूबर 2024 को पूज्यपाद ज्योतिष पीठाधीश्वर जगत गुरु शंकराचार्य जी महाराज गौध्वज स्थापना भारत यात्रा के क्रम में शिलोंग Chingni matchu cha·ana, chingni be·en cha·ana na·songcha maiahan anggakbea rongjok. Chinga nong·ni matchuko cha·ongama, matchutangkoa cha·onga. Nong·ni matchuko saoba cha·ue cha·jokma? Nong·ni matchuko cha·oha, aganboda, ka·chaboda. Chinga matchutangkoa cha·onga, nong·ni matchuko rokbae mobae cha·ue cha·ongana bong·ja, matchutangko cha·ana mai dakana na·songde neng·nikbea rongjok. Ripengrang, anga da·alde ia matchu cha·na man·jawa ina dakgiparangkosa inatengene, ka·chatenga. Unigimin na·simang nigiparangde nie dongaibo. Ia an·ching Meghalayaoba matchu cha·na man·jajokba ine dakgiparangko angade saiatnaha, ia videokode tariataronga. Salarang bisong, an·ching matchu cha·giparanga banoba basakoba bisongni matchuko rokbaemang cha·jokma. Bisongni jilako, bisongni tikako. Matchutangkoa an·chinga jilatang tikatangkoa cha·onga. Ia maina bisonga nanggakbea rongjok, maina kingkangbea rongjok? Nong cha·gija dongboda, maina jawako cha·na man·jaona dakpa rongjok? Nongko chinga cha·bo ine nongama? Nongba cha·bo cha·na sikode. Hala bisong saksana cha·a rongjoknima? Ma cha·manpajongjoknima? Ma badi dakema? Skangnen matchu be·enkoa cha·bongjok. To tongkandima dakana matchu cha·na man·jawa ine inba daka rongjok ia. Man·jawa, chingade cha·aigen. Nong·ni matchuko cha·ue cha·onga bong·ja, nong chako ra·bae cha·onga bong·ja, nong·ni cha·bona ge·etanaba cha·onga ong·ja chingade. Skangnen, atchu ambionen cha·bani giminha chingade cha·ronga. Uni gimin chingkode champengna man·jawa, agre man·chae seng·a dakba daka ong·ode, achi ganggin donga chingade. Den·grik aigen. Matchu be·en cha·ruruariba den·aigen, na·songkode chingade agre seng·a dakba dakode. Iba deda na·song, da·o na·ong October dipatan cha·na man·jawa ine bu·a dakonga. Dakgnibo bagita ibai na·song champengna sika, champengbo achi ganggin man·e cha·na sikode na·song. Mai dol, mai dakgipa manderang. Maina man·cha jawani matchu cha·na neng·nikbea rongjok? Unigimin bisong badi dake iba nisue dongna. Maiba terrorist dake re·bagenma, NGO dol dake re·bagenma, ma sorkari gita re·bagenma, ma politics re·bagenma mo an·ching nisue nina, badi daka bisong. Agre man·cha bongjok nen joda an·chingde sikap tangkap. Matchu be·en cha·rurariba an·chingde den·aina. Saksa den·manoba an·ching suk ong·aigen. An·ching sakgni sakgittam bisongko den·a man·ode an·chingni sawarang dongrika. Ia bisong suk ong·e cha·rongkan. An·ching siango ong·ba, an·ching jatonede matchu be·enkode cha·na man·kugen. Uni gimin matchu cha·akode dontongna man·jawa, an·chingde krengaigen ripengrang. Da wata, bagita bisong re·bana am·enga, an·ching nisuaina. Badi dake re·baa bisong nisuaigen. Ian angade aganongjok, angade achi ganggin ra·ahajok. Den·aigen angade. Kenja. Matchu be·enko da·oha cha·ongana bong·ja. Skangnen atchu ambionen cha·dilbajok. Among babongon cha·dila. Ina cha·pa chingaba. Maina skangode champengja? Da·o bisong tongkandi iko champengpana sikama? Bisongni jilakoba cha·ongja. Bisongni rakkiakoba mobae cha·onga ong·ja. Cha·ueba cha·ja. Matchutangkoa jilatangkoa cha·onga. Kenba kenja. Den·aigen. Nongba den·aibone ripengrang. Da wata.